Pali Rwgwi Hasteni Lukurokno Khakaham Yapharkha Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Abai Baksa Hasteni Hambai Rwgwi Samungo Hasteni Lukurokno Chubana Bagibo Khakaham Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Farsalo Haste Grangai Pali Rwgwi Pali Thanglaikha Pali Shillaikha Oshalo Hasteni Lukurokno Pali Rwgwi Khakaham Yapharkha Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Farsalo Bobagra Khor Agolio Kaisa Swrangchati Bandani Paithago Koktuma Thumnai Rogni Bwskango Phai Hasteni Lukurokno Khakaham Yapharmungni Bisingtwi Koknar Phaikha Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Oshalo Hasteo Tongnai Joto Lukurokno Sabduk Kaham Tongnani Bagai Diai Koknar Kha Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Abai Baksa Hasteni Hambai Rwgwi Hapak je samung khlai tongo a samung rogo Sakangai Phai Chubachu Yapharna Bagibo Hasteo Tongnai Lukurokno Khakaham Hasteni Montri Okra Dr. Manik Saha Dul Purnima Tei Holi Rwgwi Fasalo Hasteni Kurung Jagao Pali Thanglaimani Nukjakma Haikeno Bobagra Khor Doliobo Pali Thanglaimani Nukjakha Taklai Bisiwo Sanlei Ongnai Dul Purnima Tei Holi Thanglaimung Fasalo Dipor Damchini Jorabo Dul Purnima Nangkha Dul Purnima no Rwgwi Bobagra Khor Agolini Kurung Mutai Nogo Kabangkukno Mutai Rulaimani Bohaino Swrangchati ত্রিপুরাবাসীকে আজকের হোলির শুভেচ্ছা আমি জানাতে চাই সবাই ভালো থাকুক আমাদের ত্রিপুরা সুস্থ থাকুক এবং আমরা ডেভেলপমেন্টে আমরা যেভাবে চিন্তা ভাবনা করছি সেই ডেভেলপমেন্টগুলো যেন আমরা করতে পারি এবং সবার সহায়তা আমি কাম্য করি। থ্যাংক ইউ স্যার।